بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah. Yari na kitaniyu sa 170 sa Suratun Nisa. In nakabin da kuman, unum ka ayat. Pasal in ayat sin Suratun Nisa, 176. Insya Allah, mura-murahan. Pasal amuna ini in last. Insya Allah, magbalik kitaniyu July 15. July 15, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pasal dumatung kami di Harabao, July 11, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Alhamdulillah. Yari kitaniyu sa ayat, nanawag-tawag in Allah subhanahu wa ta'ala, sa bukun exclusive lang sa baraiman. Katan tau ha dunya, Muslim, Yahudi, Christian. Apabila karungugan niyu in Allah mamayta', يا أيها الناس. In meaning niya yan, katan tau ha dunya. Muslim, Yahudi, Christian. Tiyawag sin Allah. Hangkan na, in agama natu', bukun na exclusive sa Muslim. Di'. In dalil natu', hisiyu in di' mag-agama sa agama ni Muhammad, naraka'. Ya. Amuna ini in shortcut sin akida. Hisiyu in tau ha dunya, ha generation ni Muhammad, di' magkaagad sa kay Muhammad, wrong in pagkaagad niya pa Muhammad, naraka'. Maskin unu pa bansa niya. Matarang, matampal in bayta' sin Nabi Muhammad, ما يسمع بي. Ya. Katantan makarungug sa agama ku laung sin Nabi Muhammad, ha Islam. Iban makarungug sa pangan ku, propeta. Di' siya magkaagad kāku' laung sin Nabi Muhammad. Ya sa, tabiya' na siya in tau sin naraka'. Matampal hadis. Bali, medyo makarihil katu'taniyu karukaan, kaumatug kitaniyu, pumatay sila duun, jadi sila makasud sa agama Islam, magpangkat in naraka'. Allahu Akbar. Magpangkat. Gahipu'. Allahu Akbar. In manga simbahan nila yaun gahipu'. Sambil paguwa'. Ubus in pangannal nila, makanaraka', makasuruga sila. Yan in akida. Wayruun tabukun sin surga', ya sa tabiya' na hisiyu in miyagad pa Nabi Muhammad. Matampal, matarang, كل أمتي يدخلون الجنة. Hadis. Pasal katan tau ha dunya, umat ni Muhammad. Sibu' da in Yahudi, Christian, Muslim, umat Muhammad. Pasal ini para si Muhammad mawn kanila. Hisiyu in tau di ha dunya, in propeta niya, si Muhammad. Way na. Na-expire na si Isa, na-expire na si Musa. Ubus in Nabi natu' Muhammad, ini para sin Allah sa katilingkal sin tau ha dunya sambil jin. Bukun biya' kani Musa, kani Isa, exclusive lang sa Bani Israel. Exclusive lang sa Bani Israel. Yan in number one, bidda' sin Nabi natu' sa katan manga nauna. In katan manga nauna Nabi, ini para sa country. Country lang. Bukun biya' Nabi Muhammad, in tilu dunya. Manusiya', jin. Misal nakawa' natu', Before kitaniyu hinangun sin Allah si Adam sa dunya, awn na manga tau di ha dunya si manga jin. Manga jin. In nauna katu'taniyu piyapanjari sin Allah. Ya. Malaingkan wala' piyapangandulan, wala' nila nahinang in daakan sin Allah, na laung sin Allah, khalifa. إني جاعل في الأرض خليفة. Ganti niyu saytan, pasal di' kamu kapangandulan. Sambiyan ta kamu. Sa' amu ini kapangandulan na manusiya', magparayaw sa babaw sin dunya. Si Adam, sambil pa tuku ni Adam. Yan in papil natu', khalifa. Piyangandulan sin Allah para magparayaw, magpalingkat sa dunya. Ya. Na malaingkan, magbida-bida na isab in akal sin manusiya'. In panghati niya sa palingkat sa dunya, malingkat in highway, malingkat in manga bay, manga building. Amu ini pangita' panghati niya magpalingkat sa dunya. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Apabila baytaan sila laung sin Allah, ayaw kamu magpaminasa ka manglarak sa dunya. In bayta' niya, "Ya Allah, bukun kami nanglarak, magpatindug kami sa building, magpalingkat kami sa highway." Allahu Akbar. Bukun yan in kahanda' sin Allah. Apabila kaw di' maagad sa daakan sin Allah, nanglarak kaw sa dunya. Tumtuma niyu tuud. Apabila kaw di' kaw maagad sa daakan sin Allah, aturan sin Nabi Muhammad, lamud kaw sa nanglarak sa dunya. ألا إنهم هم المفسدون, laung sin Allah. Sila ini manga manusiya' nanglarak sa dunya. In meaning niya, ikari natu' pa Tausug, Muslim, apabila di' maagad mag-ibadat pa Allah, lamud kaw sa nanglarak sa dunya. Lamud, apabila di' maglima waktu, nanglarak kaw sa dunya. Allahu Akbar. Ya. Yan in purpose katu'taniyu. Balikan ku, ah. In akida sin Muslim, wayruun makasud pa surga' ha adlaw kiyama, ha timpu sin Nabi Muhammad. Pila na in agama ni Muhammad? 1444 years na. Ha yan na manga timpu, sambil bihaun, kasiyu in di' magkaagad sa Nabi Muhammad, naraka. Naraka maskin unu pa in dayaw sin adat niya. Naraka. Kaya, si bid'a, ay naraka. Maskin magsahadat pa, magsambahayang pa, way kimugdan sa pag-agama sin Nabi mu, naraka. Unu na isab in dalil natu', laung sin Nabi Muhammad, mabahin in agama ku sa 73, in 72 naraka. Na in bid'a nakalamud sa 72. Wayruun maligtas sa naraka laung sin Nabi Muhammad, إلا ما أنا عليه وأصحابي. Ya sa tabi na sumingud sa pag-agama ku iban pag-agama sin manga sahaba ku, amu maligtas. Wayruun maligtas laung sin Nabi Muhammad. Wayruun malapas sa naraka laung sin Nabi Muhammad. Sa 73, ya sa tabi na amu ini sumingud sa pag-agama ku bihaun. Iban pag-agama sin manga sahaba ku. Ya, hangkan na in iprursigi natu' bihaun, in lawagun natu' bihaun, pag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. Pasal amu yan in sure a makasuruga'. Sure a makasuruga'. Ayaw ka magkuwan sa maya. Pag-agama sin biyay niya ulama, pag-agama sin kamaasan. Di', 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 di'. Wala' itu nasabbut. Pag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. Ya. Yan in liyalawag natu'. Allahu Akbar. Pasal malaul in pagsambahayang, malaul in pagpuasa, malaul in paghajj, malaul in pagzakat. Mami kapalpak. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. Muhammad, isampay mu sa manga umat mu, in lusung a manusiya', dimagpak in kalugihan niya, amu ini manusiya' lugi sa adlaw kiyama. In meaning niya, nagsambahayang, Wayruun pahala, pasal wa' ka kimugdan. Nag-ibadat, di' na mīg ha lawm masjid. Pagdatung pa adlaw kiyamat, laung sin Allah, wala' kimugdan. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. In sikritu laung sin Allah, piyakaun kamu sa dunya sa temporary. Biyuhi kamu sin Allah, ampa kamu patayun. ليبلوكم. Testung kamu sin Allah sa hisiyu in makakugdan sa tama. Hisiyu in makakugdan sa pag-agama tama. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Laung sin manga ulama, aswab, akhlas. Hisiyu in tama in pag-agama niya sa dunya. Allahu Akbar. Ubus, namayta' Nabi Muhammad, wayruun tama. Yatabi na pag-agama ku iban manga sahaba ku. Kita' niyu na, kita' niyu karupangan sin manga maingat bihaun, ha. Laung niya nahinang na man hi Shafi'i, nahinang hi Shawkani. Na, nalaway Nabi Muhammad iban manga sahaba. Kadtu na sa manga Shawkani. Ini laung na man na kianaran sa kamasa man. Na, nalawa na isab sa agama ni Muhammad iban sahaba ka kamasa na isab. Yan in style sin nalaung. Balik-balikan ku, ha. In agama, karidaan sin Allah makasuruga', laung sin Nabi Muhammad, unu in pag-agama ku, iban pag-agama sin khalifa ku, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Aturan niyu bihaun in manga kaulamaan, tabiya' ra kuman, ha. Laung niya, miyagad kami kan hi Shawkani, hambuuk ulama yan. Nalawa na in Nabi Muhammad. Miyagad kami laung niya kan hi Shafi'i. Hawnu na in sahaba? Allah. Manga bright manga tau yan, si Shafi'i, si Shawkani. Malaingkan, bukun sila safety sa mali. Di' sila maligtas sa kamalian, di'. In bukun na siya mali, Nabi Muhammad. Sumunud kaniya manga sahaba niya. Hangkan na namayta' Nabi Muhammad, خير القرون قرني. In pinakamarayaw generation, generation ku laung sin Nabi Muhammad. Sumunud in manga generation sin manga sahaba ku. Allahu Akbar. Ya. Na, amuna ini kahanda natu' manga kataw-taymanghuran, manga ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Balik-balikan ku, hisiyu katu'taniyu in mag-agama sa wala' nakaagad sa pag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya, lamud kaw sa lusung sa adlaw kiyamat. Lusung, luggi sa adlaw kiyamat. Tumtuma niyu tuud. Na mabanu sa grupo. Di' na kitaniyu magsabut. Gana-gana na isab mag-text katu'taniyu. Ya. Malaingkan mari kitaniyu sa ayat. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق. Tiyawag sin Allah ikatilingkal sin tau ha dunya. Subangan sadrupan. Muslim, Yahudi, Christian, mushrik. يا أيها الناس. Amu na in discuss sin manga ulama. Unu ba in manga kapir kiyawajiban maghinang sa agama Islam atawa wala'? Sawpama aturun mu in ayat, kiyawajiban. Kiyawajiban sila magsambahayang, magpuasa, magzakat, maghajj. Malaingkan, di' sila kaukaban magsambahayang, magzakat. Yatabi na maglapal muna sila sa La ilaha illallah. Pasal gunsi. Malaingkan kiyawajiban sila. Dalil sa ayat, يا أيها الناس. يا أيها الناس اعبدوا ربكم. Timawag in Allah sa katan tau dunya. Sumba kamu kāku' laung sin Allah. Na. Mataud simumba wala' kimugdan, in siyumba niya kahuy, batu. Allahu Akbar. Yan in discuss, ha. Kung ikaw wala' sila kiyawajiban magad kani Muhammad, na awn pag-asa nila makasuruga'. Pasal nag-agama da isab sila. Awn pa yadtu mas marayaw pa in palangin niya kātu'. Mas mabuntul pa. Masiddik pa pagbichara nila. In problema, wala' miyagad ha Nabi Muhammad, naraka'. Ya, yan, gakawa yan sa college, umi ka duun aku sa college, sa kapag ku sa arka discuss yan. Unu ba in kapir kiyawajiban magsambahayang atawa wala'? Ya. Laung sin manga ulama, kamatauran kiyawajiban pasal nasakup sila sin panawag-tawag sin Allah. يا أيها الناس اعبدوا. Malaingkan di' pwede sila magsambahayang sumud pa masjid, sa di' sila makasahada. Kailangan sahadat kaw muna, bagu ukaban kaymu masjid. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Kailangan pasal kunsi. Hangkan na yadtu in si Usama, katu' kiyarungugan niyu, ha. Amu ini kapir kontra nila mushrik, yapa si Usama, pag-atud sin mushrik, laung niya gakandila na sahaba ini, si Usama, maingat magbunu', maingat magpuddang, miyaguy. Yapa si Usama, na-corner. Na-corner, way na kapaguyan niya. Laung niya, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Tiba si Usama, miyatay. Miyatay. Laung sin Usama, nagsahadat ka lang ka supaya aku di' matay. Dimatung pa Nabi Muhammad in nagsahada piyatay ni Usama. Usama ini pinakamasuk kalasahan sin Nabi Muhammad. Pasal anak sin adopted niya. Si Zaid. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Wala' simambung. Pasal sin dugal niya. Biyalikan ni Usama kay panghati niya, wala' kiyarungugan sin Nabi Muhammad. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Wala' gihapun simambung. Pasal sin dugal niya. Mayta' tuud piyatay mu in nagsahada? Gimunsi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Wala' gihapun simambung. In sambung niya Usama, pagdatung pa adlaw kiyamat, unuhun mu in naglapal sa la ilaha illallah piyatay mu. Pagdatung pa adlaw kiyamat, tumindug in piyatay mu yadtu nagsahada. Tawagun ka sin Allah, mayta' piyatay mu in nagsahada? Unu in sambung mu, Usama? Laung ni Usama, biya' aku natunaw. Biya' aku laung niya natunaw. Allahu Akbar. Biya' aku nalawa ha agama. Allahu Akbar. Ya. Amu yadtu in kalabihan sin أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Pasal nakasud na sa Islam. Malaingkan na isab, masin makamiliyu in pagsahadat mu. Ashhadu, di' na maputal sin simud mu. Di' na magtahi simud, أشهد أن لا إله إلا الله. Malaingkan magpangayu' ka sa nunuk, magpangayu' ka sa jin. Di' ka maskin magsambahayang pa kaw. Malaingkan tumawag kaw sa manga di' makita', manga jin. Wayruun post niya, useless. Allahu Akbar. Nagsambahayang, nagdara tasbih, أشهد أن لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Malaingkan magdihil pagkaun sa dagat. Mayta' yan, tulak bala'. Na. Makakaya tumulak bala' in dagat. Allahu Akbar. Hinglaw in anak niya. Na laung sin maas-maas, kailangan laung niya magsumbay ka sa manuk puti'. Na, hinang niya na isab doktor in manuk puti'. Allahu Akbar. Analyze. Mayta' yan? Supaya kita di' matay, sumakat kita madtu sa bud tapul. Simakat na madtu pa manga bud, nag-inum sa manga tubig-tubig duun. Allahu Akbar. Unu, makalangsa kamatay in bud. Kailangan tuud sa Muslim, mahali sa makabatal sa La ilaha illallah. Mabanu sa manga Muslim sa dunya bihaun na naglapal sa La ilaha illallah. Awn pa maghibal in ū niya, magkindat-kindat, di' magkuwan hibal in ū niya. Malaingkan, magpangayu' sa pakuburan, magpangayu' sa jin. Na. Allahu Akbar. Unu in pusi la ilaha illallah? Batal. Baru post niya. Kaya, yan in parkala' natu'. Ya ayyuhan nas, tiyawag kitaniyu katan sin Allah. Hu kamu laung sin Allah, manga baraiman, manga manusiya'. Usug iban babai, Muslim, Christian. Pasal nakapasuk kitaniyu katan sa nas. Manga manusiya', wala' giyamit sin Allah, ya ayyuhallazina amanu. Pamika amanu na exclusive da baraiman. Unu man ya? Ya. In giyamit niya, ya ayyuhan nas. Hu kamu manga bangsa manusiya'. Okay? Laung sin Allah, قد جاءكم الرسول. Sabunnal-bunnal tuud laung sin Allah, dimatung kaniyu in propita ku. Si Muhammad. Propita. Ya. Na, labi-labi da in manga Yahudi, way pa in Nabi Muhammad, asal kaingatan nila. Hangkan yadtu, naka-lecture ku kaniyu, hangkan yadtu nakahula' in Yahudi sa Madina, wayruun Yahudi duun, wala'. Pagka na pasal sin kabrait nila, nabasa nila sa Biblia nila, in propita last, makahula' sa Madina. Nakasulat ha Biblia nila, Injil. Na laung sin manga Yahudi, unahan natu' na in propita duun sa Madina, ka supaya pagdatung niya, kitaniyu in puwersa magkagad. Na, amu yadtu in kiyahula' sin Yahudi sa Madina. Pagtagad-tagad nila sa pagdatung sin propita. Allahu Akbar. Dimatung man in propita, kaingatan nila, bukun nila bangsa. Bangsa Arab. Na in akida sin Yahudi, basta dugaing sa bangsa nila, mababa' in pangatud. Amu na in akida sin Yahudi. Basta bukun nila bangsa, mababa' in martabat niya. Di' pwede laung niya makabutang in propita, pasal dakula' parkala' yaun. Ubus in magdara, mababa' in martabat. Timindug in amu ini martabat pride. In nahintabu', wala' nila tiyabuk in Nabi Muhammad pasal in pangatud nila sa dugaing kanila, mababa' in martabat. Biya' kahantang ipun nila lang. Yan in pangatud sin Yahudi sa dugaing kanila bangsa. Biya' ipun. Hangkan in Palestinian, maskin siya makaabut nila patayun nila. In manga babai, pang-rape nila pasal in kahantang, biya' hayup lang kanila. Allahu Akbar. Bunnal, dakula' in martabat nila mataas, pasal nakarikaw sa Qur'an. إني فضلتكم على العالمين, laung sin Allah. Kamu in pinaka-the best sa katan-katan piyapanjari ku sa babaw sin dunya. Makhluk, Bani Israel. Huun, bang kamu nagkahagad kamu pa Allah. Bang kamu na kamu nagkahagad pa Allah, kamu na in subra pa sa unggoy. Wayruun martabat niya. Pagdatung hi Muhammad, siyu in di' magkahagad pa Nabi Muhammad, wayruun martabat niya, wala'. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. In taga martabat kāku' laung sin Allah, siyu in magkahagad kay Muhammad. Siyu in magad sa amu ini aturan sin Nabi Muhammad. Clear ayat. Allahu Akbar. Bukun bangsa. Siyu in magad sa amu ini aturan sin propeta, amu ini taga martabat. Hangkan manga tuwan, na subay mahali kitaniyu, ha. Kaum bihaun manga grupo, naghinang grupo, sila kunu' in pinaka-the best. Bangsa namu' laung in pinaka-the best. Halian natu'. Ya. Wayruun pinaka-the best, yadtu ba na grupo sin nag-agama sa agama sin Nabi Muhammad. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ya. Ya na. قد جاءكم رسول. قد جاءكم الرسول. Ini para aku kaniyu laung sin Allah in propeta si Muhammad last. Piyanganak sa Makkah. Gimuwa' sa ina' niya nahinang yatim. Miyatay in ama' niya, ha lawm sin tiyan pa siya. Miyatay in ina' niya, amu ini dati na biya' Malaggu'-laggu' na, 8 years, 10 years na in umul niya. Yatim! In pangasubu na isab, mayta' yadtu piyatay sin Allah, in duwa maas sin prupita. Tama-tama niyu, unu na isab in hikmah, sikritu. In sikritu, piyatay sin Allah in ama niya iman, ina niya asibi pa. Supaya di' mapamung sin manga tau, in amu ini, nahinang siya marayaw tau pasal kan ama niya iban sin ina niya. Ini sikritu niya. In mapamung sin tau, miracle sin Allah. Mayta' yan dimayaw in yatim yaun. Mayta' yan marayaw in pangaddatan niya. Mayta' yan nakaikat sa agama. Way ama niya, way ina niya. In mapamung, may miracle dayn sa Allah. Ha. Yan na. Pasal in manusiya', limagku, awn maas niya, in mapamung sin manga tau, marayaw mamu pag-anaki kan kuwan yaun. Kay in manga anak niya miyuntul katan. Hati niya marayaw in pag-ayuput. Hati niya duun makakunik sa maas niya. Na way na maas. Piyatay sin Allah. Hawnu makakunik? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, okay, ah. Yan in parkala' yan. Na, laung sin Allah, ini para ku kaniyu in propeta si Muhammad. Allahu Akbar. Di' maingat magsulat, di' maingat magbasa. Okay, okay. Wayruun kaingatan niya sa manga istorya manga nauna, di'. Milung niya ummi. Mayta' na isab biya' yadtu, ini biya' yadtu sin Allah. Kaignorante sin Nabi Muhammad, amu yadtu in nakapataas kaniya. Kita' niyu, ha? In manusiya' biya' kaignorante, amu yadtu in makapabagsak kaniya. Kita' niyu, ha? In Nabi Muhammad, hinang sin Allah ignorante, amu yadtu in sabab pa nakataas. In ikaw bihaun apabila ignorante kaw, amu yadtu in sabab pa makaluglug kaw sa pisak. Mayta'? Pasal in Nabi Muhammad kaun pangirap niya asal. Mataud in nabasa niya manga kitab asal. Na di' mapamung miracle. May asal maingat da man tau yaun, mataud in manga biyasa niya kitab. Hangkan in mapanday magbichara, kaun pangirap niya asal. Pagka pasal sin wala', grabe, miracle. Uy, nakapag-school, di' maingat, mayta' yan mapanday. Allahu Akbar. Yan in manga sikritu niya. Hati niya in kajahil sin Nabi Muhammad, amu yadtu in parsababan na nakataas in rangku niya. Pasal makapamung in manga tau, may grabe. Miracle tuud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na laung sin manga mushrik sa Makkah, awn magtabang kaniya saytan. Ini kadtu na isab sa saytan. Allahu Akbar. Hangkan na laung niya in Nabi Muhammad mapanday magbichara, mapanday unu, hati niya mahanunut pasal awn mag-agas-agas kaniya saytan. Taniyu kitaniyu, ha. Ya. Allahu Akbar. Laung sin Allah, يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق. Ho kamu manga tau, harung niya subagan sadlupan. Ini para ku kaniyu in propeta si Muhammad. In yan, bukun exclusive sa country. In tiludung niya. Manusiya', jin. Hangkan na yadtu, unu manga jin na simud sa Islam. Amu in nag-lecture in Nabi Muhammad dayn sa Taif. Dayn sa Taif, in Nabi Muhammad. Amu in kiyulat in Nabi Muhammad sa Taif. Pag-uwi' niya pa Makkah, awn kahuy. Awn kahuy duun, amu in hali-hali. Pasal ini close in dān kaniya pa Makkah. Di' makasud. Naghali-hali Nabi Muhammad sa baba' sin kahuy. Ampa siya nag-lecture sa manga sahaba niya, pila taud niya. Limabay in manga jin. Biya' masarap ini dungugun. Naglingkud sila. Amu yan in nahinang ulama sin manga jin. Hangkan na, awn duun sa Qur'an, Suratul Jin. Suratul Jin, pasal sin yadtu manga jin, nagdungug sa lecture sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya, na sambil bihaun, duun sa Makkah, awn duun area sin jin. Awn hambuuk tau kuwan nalawa', babai. Marayaw ka in narani in number ku. Inirihil niya pa pulis. Ya pulis. Laung ku, "Hawnu dapit ini?" Laung niya, "Yari sa biya' hula' sin jin. Yari," laung niya, "sa hula' sin jin." In hula' sin jin yan, siyu kaniyu nakahajj, duun ha lawm sin tunnel yadtu, harap pa Mina. Tunnel bud. Iyasubu ku na isab sa manga Arab, "Hawnu dapit in hula' sin jin?" Laung niya, sakat na kaw sa taxi. Kari babai ini, in babai yadtu, awn pangilab niya sa English, kamastel. Nagyamit na in kamastel, in simakat na sa wayruun pakialam, harap pa dupa dukain. Allahu Akbar. Di' matug sa bukun niya hotel. Allahu Akbar. Ya. Bali laung sin Allah, قد جاءكم الرسول بالحق. Ini para aku kaniyu laung sin Allah in propeta si Muhammad sa intiru dunya, manusiya' jin. In katan-katan bichara niya, in naran niya na Qur'an, hadis, hak. Laung niya bil hak. Katan bichara niya in laung sin Allah. Sibu' da Qur'an iban hadis, hak. Amu in laung niya, قد جاءكم الرسول بالحق. In meaning sin barun bi, nagdara ha lawm niya, in katan nakalawm sa kitab, hadis, hak. Kaya, amura kuman in critical bihaun, in guarantee hadja sin Allah, ari kalamuran sin batil, Qur'an. Sambil malarak in dunya, di' kakulangan, di' kaganapan. Guarantee niya. Kaya, malaingkan wala' niya guarantee in hadis. Wala' guarantee sin Allah in hadis. Di' kalamuran sin batil. Wala' niya guarantee. Hangkan na mataud bihaun, hadis aputing. Mataud hadis aputing, Allahu Akbar. Tausan in nakalamud sa hadis sin propeta aputing. Tausan. Di' ta bukun sin ulay magsambahayang di' magkupiya. Puting. Pasal laung niya in manga malaikat, nagsasambahayang nagkukupiya. Hawnu duun in lungad sin puting? Allahu Akbar. Wala' ba in malaikat? Awn nakakita' sa malaikat magkupiya? Lamud da isab sa puting hadis. In siyu in mag-birthday sa Nabi Muhammad, maskin magtabang lang sa kahuy, sapaatun niya sa adlaw kiyamat. Na magdana sa manga kahuy para madtu sa pagmaulud. Na, Allahu Akbar. Kaya, hangkan na subay madya, pasal wala' guarantee sin Allah in hadis di' kalamuran puting. In guarantee niya lang Qur'an. Di' kalamuran sin puting, sambil malarak in dunya, sambil pa adlaw kiyamat di'. Di' kakulangan, di' kaganapan. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Guarantee laung sin Allah. Malaingkan in hadis, wala' guarantee sin Allah. Hangkan na bihaun, tausan. Awn yan kitab ku duun, 5,000 na hadis aputing. 5,000 na hadis aputing. Amu na ini diyara sin manga ustad nagsasaban bihaun. Maskin wala' nahinang sin Nabi Muhammad, awn hadis, puting hadis. Mustahil in Nabi Muhammad magbayta', us way nahinang. Biya' tuud in kasirukat niya. Mustahil in Nabi Muhammad magbayta', mismu siya di' maghinang. Pagmaulud niyu aku, supaya kamu masapaat. In siya, in sin kaputing niya, in siya wala' nagmaulud iban manga sahaba niya. Maskin 400 hadja wala' pagmaulud. Yan na, hangkan na kailangan tuud majaga kitaniyu, majaga. Kaumpayan in pungut niya dimatung sa lupa', ihaba'. Ubus maglapal hadis, puting. Allahu Akbar. Ya. Na, dihilan ta kamu tape, hadis puting. Apabila mamayta' Nabi Muhammad, ubus wala' hinang sin manga sahaba puting. Puting, pasal in manga sahaba, nagjajaga lang sa bichara sin Nabi Muhammad. Di' sila kaunahan. Unu in bichara sin Nabi Muhammad? Di' sila kaunahan maghinang. Ubus na mamayta', wala' nahinang sin manga sahaba. Laung mu hadis mu yan puting. Pasal way na lumabi sa kaniya Abu Bakar, si Umar, si Usman, nagladjagalam. Unu in daakan sin Nabi Muhammad, action magtuy. Di' sila ma-absent. Yan na, yan in pag-agama natu'. Subay majaga kita, no. Ya. Piyaratung ku kaniyu laung sin Allah in Propeta Muhammad, in katan-katan diyara niya Qur'an iban hadis, hak. Malaingkan na isab majaga kita balik, majaga kita, no, sa hadis kakialamuran sin puting. Kialamuran sin puting, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Awn pakiarungugan ku ha ustadz. In si Shafi kunu' nagparid duun sa Makkah nagmaulud. La ilaha illallah. Mayta' ini di' mabuga sa makanara kay ustadz ini. Si Shafi kunu' nagparid duun sa Makkah naglibut para magmaulud. La ilaha illallah. Double-double in puting niya. Hihinangan niya si Shafi isa. Wala' niya nahinang. Majaga kita di' manga kataw-taymanghuran. Okay, ha? من ربكم. In Qur'an na diyara ni Muhammad iban hadis a matarang. Clear a dayn kanila. Dayn sa Nabi Muhammad. In katan niya laung sin Allah, bukun kay Muhammad, dayn kāku' laung sin Allah. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Katan-katan gumuwa' sa simud sin Nabi Muhammad, iban action niya, bukun laung sin Allah kay Muhammad yan, dayn kāku'. Hangkan yadtu meaning sin hadis, bichara niya. Hinang niya. Awn duun naghinang sa harapan niya, wala' niya liyang. Hadis. Tu ka klase hadis. Bichara sin Nabi Muhammad. Action niya. Iban awn kikita' niya hinang, wala' niya liyang. Hadis. Hadis yadtu manga parkala'. Amu yadtu meaning sin hadis. Bukun meaning sin hadis bichara niya, di', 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 di'. Bichara niya, hinang niya, takrir. Ini sin takrir ini, hihinang madtu pa harapan niya. Wala' niya liyang. Ini niya manjari. Allahu Akbar. Pasal in manga adat sin manga propeta, manga nabi, di' makapwede makakita' sa mangi', pasal mag-action magtuy sila. Di' makakita' in manga propeta, manga nabi sa mangi', hinang ka action magtuy. Di' nila mapigil in sarili nila. Aturan niyu ba si Musa iban si Haidar? Tumtuman niyu, ha? Allahu Akbar. Laung ni Haidar, di' pwede hinangun mu aku teacher ka, di' ka makapas. Laung ni Musa, unu na aku mabuat guru ka, way pa nakapag-test, iyan mu di' aku makapas. Allahu Akbar. Ayaw ka lang mag-iyan, di' aku makapas, way pa kita nakapag-testing eh, laung niya mag-iskul aku daw ba? Na laung sin Haidar, okay, testingan natu'. Na amu yadtu in simakat na sila sa bangka', abagu', pagdatung pa gitungan sin dagat, liyungagan niya, liyungagan ni Haidar. Ini yadtu hinang mangi'. Liyungagan mi bagu' kanamiskinan. Laung sin Musa, unu na mabuat hinangi kaymu yan? Bangka' sin manga miskinan na bagu', yusutan mu. Laung niya, di' ba nagjanji kita sa wayruun kustu di' ka magsulat? Allahu Akbar. Laung niya, pasensya nga kiyalupahan ku. Allahu Akbar. Na, dimatung na sila sa amu ini lupa', awn kiyalabayan nila baryu, kuriput. Dimagpak in kakuriput niya manga tau. Siyempre, yadtu sa panawan, iyuhaw, hiyabdi. Mangayu' sila sa tubig lang. In katan kapangayuan nila bay, magtambul. Tubig. Na, nalatag nila in manga kabay, way mu magpainum. Kuriput. Awn ini problema sin baryu, nakadisturbu ha daan, medyo galigad, kural. Na di' nila makaya, na mabugat. Laung ni Haidar, "Ig! Aku lang in bahala' Kuman, amu ini magpabuntol. Ana si Haidar. Laung ni Musa, unu na mambuy akal mu yan? Manga tau kuriput tiyabangan mu. Mas marayaw pa laung niya, ba'gu mu tiyabangan, nag-agreement sa, painumun kita tubig. Laung sin Haidar, biya' di' ka makapasa. Allahu Akbar. Di' ba, janji natu' di' ka mag-question. Malaingkan adat sin Nabi, tumtum na, di' atud sa mangyat tapi na maka-action. Laung niya, laung ni Musa, "Haidar! Dihili aku makaminsan, chance. Apabila makabichara aku sa ikatu, na magputas na kita ka, way aku nakapas." Na, nakalabay sa bata-bata, 10 years pa, 12 years nagpanayam. Pikul niya. Pikul Haidar, tak! Miyatay bata-bata. Laung ni Musa, "Unu na kaw?" Laung niya, "Hay, way dusa." Laung ni Haidar, "Magputas na kita, ka way ka nakapas. Malaingkan ba'gu kita magputas, suysuyan ta kaw sa katan hinang ku yadtu, ka bukun ku yadtu hinang, daakan sin Allah kāku'." Unu in nakawa' natu' duun? Basta prupita, di' makakita' sa mangi', mag-action siya. Mag-action. Nakita' niyu na isab in baraiman, in original baraiman, na power niya mababa', simud. O mika mataas in kita' niya, di' niya makayalangun, pangatayan lang. Ya, bukun marayaw hinang yan. Amu itu katu'. Kaya, laung sin Haidar, pasal sin bangka yadtu laung niya liyungagan ku, biyusulutan ku. Na, awn duun sa unahan niya laung niya, hari, katan-katan bagu', kawaun niya sa pugus. Biyusulutan ku laung niya, para di' laung niya di' malawa' sa manga miskinan yaun. Laung ni Musa biya' duun. Bang laung niya, way kiyabulusutan. Way na kana manga miskinan kawaun sin hari yaun na dupang. Allahu Akbar. Pasal na isab laung niya sin amu ini kural itu galigad, di' nila makaya, piyaig ku sila, aku in nagpabuntol. Awn niya tu ha lawm laung niya, hati niya biya' kanz, hati niya biya' alta sin duwa maas a baraiman. Miyatay, in manga anak nila asibi'. Bali, diyaak aku sin Allah sa pabuntulun, pasal umika maligad, maukab in amu ini. Amu ini alta yadtu tiyawa ha lawm, asibi' pa in manga bata'. Di' nila kaingatan unuhun. In nakawa' natu' apabila in maas, kabaraiman, di' pasaran sin Allah in pamilya niya. Tumtum na tu. Pasal na isab laung niya in bata' yadtu pikul ku miyatay. Sobra in lasa sin maas niya. Sambil lumaggu' laung sin Haidar, mara niya sa kakakapiri in duwa maas niya. Pasal sobra in lasa sin duwa maas niya. Ubus maglaggu', dupang. Mara niya in maas niya sa karupangan. Malaingkan na mayta' Allah sambiyan niya lang. Allahu Akbar. Kaya, yan in amu ini history sin manga kanabi-nabihan, manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam, فآمنوا خيرا لكم. Mismu Allah namayta', sawpama kabayaan niyu in dumayaw kamu ha dunya sambil pa adlaw kiyamat, agad kamu sa purpita ku. فآمنوا خيرا لكم. Umabaya' kamu laung sin Allah sa kalasahan ta kamu, dihilan ta kamu parasahan sa dunya, sambil pa adlaw kiyamat, agad kamu hadja sa purpita ku. Ayaw kamu magad sa kamaasan, agad kamu hadja sa purpita ku. فآمنوا خيرا لكم. In nakawa' natu' duun, apabila kaw di' magad sa purpita, di' muru sa hinang sin purpita, tagari na in magpangkat in problema mu ha dunya. Tagari na in magpangkat in karukaan mu sa dunya. Pasal wayruun karayawan na di' sin okay wala'. Ha? Amuna ini laung sin Allah. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. In bariu laung sin Allah kami magad da man sa purpita sa pag-agama, di' ku man paratungan laung sin Allah sa bagyu, di' ku paratungan sa karukaan, di' ku paratungan sa lindul. In meaning niya, apabila magdatung sa hula' in bagyu, hambuuk hula', sa karukaan, basta in Nabi Muhammad yaun pa. Unu in meaning niya? Miyatay na Nabi Muhammad. Yaun pa hipag-agama sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaun pa, way lingug. Allahu Akbar. In meaning niya, duun na tumakawa, hikasanyangan sa dunya, pag-agama, life, usaha, mabarakat. Sa' in ikaw, miyamagad kaw sa aturan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya, kami na oras natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.